Ini dicopot. Ini dicopot sayang. Nah. Tahu nggak? Ya, Belok sama batu. Terus Bisa. iya. Seminggu tuh Pak Batu gak sembuh-sembuh tuh. Mau? Tuh, mau nggak? Tiara, yang subur. Gang Subur. Dekatnya itu, Bidan Ros. sebelahan. Iya, agak belakang sedikit di itu apa? Belakangnya. Di warung siapa tuh? Pak D. Sebelah ya. Tahu. Ya, ini. Udah Tiara. Awas yang ini. Udah, Mbak, Ya. masuk. Ya. Yang ini. Yang dua gorengan. Gorengan kacang. Udah. Udah nonton ya. Maskerku mana? Pakai. Guys, ngatur anak-anak berobat guys. Oke guys, jaga kesehatan. Udaranya udah nggak enak.